Аҳәынҭқаррақәа зегьы рҟны аихамҩа аҭыԥ ҷыда аанызкыло стратегиатә хырхарҭоуп, атәыла аекономикаҿы иара азы иамоу алшарақәагьы маҷым. Ус иҟоуп ҳреспубликаҿгьы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥснытәи аихамҩа ахылаԥшра бзиа амоуп атәыла анапхгара рганахьала. Анаплакы иаҵанакуа аобиектқәа рҿы иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥысуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа, имаҷым ахархәарахь ирҭоугьы. Ҳҭыхратә гәыԥ аусура ахы ацнаркит Очамчыратәи амшынтә баӷәаза аҟынтә. Арахь иаарго аидарақәа рхыԥхьаӡара акыр иахьырацәахаз азы ихымԥадатәны иқәгылеит азҵаара 350 метра зоура ыҟоу аихамҩа ҿыц ашьҭаҵаразы. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны ари азҵаара аӡбара алыршан. Аидарақәа имаҷымкәа иаауа апорт ахь ицо ыҟоуп. Иҵегьы изгар зҭаххогьы рацәоуп, аиашазы. Нас убас ацәажәарақәа рҿы иҳаҳауеит. Убри азыҳәан ҳаргьы аихамҩа аусуцәа ҳус маншәалахара азыҳәан убраҵәҟьа, нас иҵегь аҽарҭбаара аҭахны убас аҭагылазаашьа ҳбеит. Убри инақәыршәаны ацәаҳәа ҿыц ҟаҳҵеит, 350 метра, абри авагонқәа лаганы убра иаанҳажьума, иаанҿасума, нас атепловоз, алокомотив иҳамоу убра иакәшаны ашьҭаҟала, нас еиҭа игьежьны ицома, абри аусура маншәалахаратәы иаҭахыз атәы, нас абри ҳусура зырццакуа ала иақәыршәаны, убри ацәаҳәа 350 метра ҿыц ҟаҵаны, астрелкақәа ҟаҵаны, рыҩџьаракгьы нас убас иҟаҵаны ҳалгеит. Аспециалистцәеи атехника ҷыдеи адгаланы, 500 метра иҟоу аихамҩатә цәаҳәа ҿыц ашьҭаҵара иаҿуп Драндатәи аихамҩатә аанҿасырҭаҿы. Аусурақәа рхыркәшара анаҩс адәыӷбақәа Аԥслымӡи Абӷанҷи араҟа икарԥсартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟалоит. Аҭыԥ ҟаҵатәуп ҩышьҭыхны, авагон ықәыргыланы, нас алиукқәа аартны икаҳаԥсоу. Убас ааигәа Очамчыра иҟоуп, аха уаагьы нас ихароуп, Гәдоуҭагьы иҳамоуп, аха уаагьы нас абра ааигәа иҟаӡамызт азыҳәан, убригьы аус аманшәалара азыҳәа аидара иаауа адкылара амырхара азыҳәан, абра Дранда иаҳаӡбеит, ажәытә иҟаз, абри ишьҭыхны иҟаз ацәаҳәа иҳамоу астанциа аҟны ишьақәыргыланы, ирыцқьаны ишахәҭоу еиԥш, абетон иҭарҭәаны, иахьақәуҵо, иахьақәухо, аидара ахьышьҭоуҵо аҭыԥ зегьы ӡбаны, абри ҳнапы ҳаркит, аусурақәа цоит. Аҟәатәи аихамҩатә вокзал ахыб ақәҵаразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Анаплакы ахарџьқәа рыла иаархәахьеит иахәҭоу амаҭәахәқәа зегьы. Леонид Ҟәыруа иажәақәа рыла, аиҭашьақәыргылара ахыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс цәыббрамза нҵәаанӡа. Азыбжак хыб амаӡам. Иамаӡам, иԥганы иҟоуп аибашьра ҳахижьҭеи. Убри азыҳәан иҟаҳҵаз азыбжак ахыб, аҩбатәи ахыб азыбжак абыржәы аҟаҵара ҳалагеит. Аусуцәа аҿуп, итәоу ихәҭоу аматериалқәа азыбжак ааҳхәахьеит. Абыржәы, иаҳҳәап, убри ахыбра атәоума, нас авокзал зегьы хыбны иҟалоит. Ахыб аныҟала, агьырахьгьы зегьы хьчоуп ҳәа сгәы ус исыԥхьаӡоит. Убри ахыбра ҳанаалгалакгьы, абра ишаҳҳәахьоу еиԥш, уажәы аахижьҭеи зал ожидания ҳәа иахьашьҭоу аҵаҟа убри еиҿкааны, насгьы абра иакәыршаны аԥенџьырқәа иаҳҭақәаз фальшокна ҳәа ҳазышьҭақәоу иахьамам, еиҿкааны иахьамам, убарҭ амхны ахаҭақәа аԥенџьырқәа ҭаргыланы ишахәҭоу еиԥш, убас аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Анаплакы анапхгара аԥхьаҟагьы иазгәаҭаны ирымоу аусурақәа маҷым. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны аиҭашьақәыргылара мҩаԥыргараны иҟоуп Кәыдры аӡиас иху аихамҩатә цҳа аҟны. Иара иагу иабзоу Урыстәылантәи аспециалистцәа ааганы иҭырҵаахьеит. 30-тәи ашықәсқәа аахижьҭеи иҟаҵаны иҟоу ауп. Убри азыҳәан насгьы аӡы ихгылоуп, уи нас иаҳагьы иаԥхасҭахар атәы ус иадыруеит. Шықәсы рацәагьы бжьы ҵит, насгьы иара акоррозиа ҳазшьҭоу абарҭ аусқәа, нас аибашьраангьы ааха иуит, убригьы гәаҳҭеит, абри опорная часть ҳәа ҳахьашьҭоу убри ԥжәаны иҟоуп, нас абри аамҭалатәи еиԥш ишьақәыргыланы аныҟәаратә ҭагылазаашьа ыҟан. Абри ашықәс ҳазҭоу иаҭаху, иатәу, насгьы ақьаад ус лоума, егьысгьы материал лоума, аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, убригьы абыржәы ааигәа ҳалагоит. Хара имгакәа иазгәаҭоуп Афон Ҿыцтәи адәыӷба аанҿасырҭа ахаҿра арԥшӡаразы аусурақәа рылагара. Иара убасгьы хара имгакәа аихамҩа амшын иахьыҵнаӡәӡәаауа хыџьара иҭадырҭәараны иҟоуп 200 ԥшьыркца метра абетонтә ҭӡы. Алиас Қорсаиа, Камила Џьопуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.